Et sollen méi Geschäftstouristen op Lëtzebuerg ugezu ginn, an zwar net just an d'Haaptstad, mee och an aner Deeler vum Land. Dofir huet den zoustännege Ministère iwwert déi lescht zwee Joer eng Strategie ausgeschafft, déi de Moie virgestallt gouf. Lëtzebuerg kéint vun engem Ëmschwong am Secteur profitéieren, fënnt den Tourismusminister Lex Delles. De Reportage vum Fanny Kinsch. Ronderëm d'Place de l'Europe um Kierchbierg ass een d'Reesen aus geschäftleche Grënn gewinnt, mam Konferenzzenter an den europäeschen Institutioune ronderëm. Wuel och dowéinst gouf d'Philharmonie gewielt, fir déi nei Strategie virzestellen, mat där geziilt Business-Evenementer solle gefërdert ginn. Duerch d'Covid-Pandemie goufe Geschäftsreesen a Kongresser duerch Videokonferenzen ersat, wat och aus Siicht vum Ëmweltschutz Sënn mécht. Fir Lëtzebuerg wier awer grad dës Entwécklung interessant. Et si ganz grouss Kongresser, déi weltwäit organiséiert ginn, vu 6, 7, 8.000 Leit. Déi konnten zu Lëtzebuerg duerch d'Infrastrukturen net stattfannen. Mir gesinn awer elo, datt et do en Ëmdenke gëtt, datt regional Hubben organiséiert ginn. Dat heescht, e Kongress, deen op enger Plaz weltwäit organiséiert ass, wäert an Zukunft op véier, fënnef Plaze regional organiséiert ginn, mat engem Hub fir Europa zum Beispill, mat engem Hub fir Asien zum Beispill. wou mer do méi Kongresser, méi kleng Kongresser dann och kënnen hei zu Lëtzebuerg accueillieren, wou d'Leit sech treffen. Evenementer wéi rezent d'Gastronomie-Foire Expogast um Kierchbierg géingen de positiven Impakt op d'Hotellerie weisen, mat 10.000 Iwwernuechtunge bannent 5 Deeg. Business-Touriste géingen och méi ausgi wéi Fräizäittouristen, am Schnëtt 600 Euro den Dag. Aktuell ginn et ënnerschiddlech Zuelen iwwert den Impakt vum Tourismus allgemeng op d'Lëtzebuerger Wirtschaft. De Statec schwätzt vun engem Prozent. Am World Travel Monitor géing vun 8,3 Prozent rieds goen. En neien Observatoire soll an Zukunft méi kloer Donnéeë liwweren. Zil vun der Strategie wier dann och, datt d'ganzt Land vum Geschäftstourismus profitéiert. Den Ament ass et esou, datt 75 Prozent vun de Business Events an der Stad Lëtzebuerg organiséiert ginn, wat och ganz normal ass. Mir sinn am internationale Verglach, datt eng Haaptstad ëmmer eng aner Attraktivitéit huet. Mee eis geet et dodrëm, duerch eis kuerz Weeër, déi mer hei zu Lëtzebuerg hunn, och Kongresser geziilt nach kënnen an d'Regiounen mat eriwwerzebréngen. Et si ganz vill Acteuren, déi vun esou Kongresser, Konferenzen och profitéieren, sief et op der enger Säit d'Restauratioun, d'Hotellerie natierlech, Transportfirmen, Loueurs de salles, Kommunikatiounsagencen. De Virdeel vum Geschäftstourismus wier och, datt en net vun der Saison ofhänkt. De Ministère schwätzt iwwerdeems vu Business-Evenementer, soubal méi wéi 20 Leit deelhuelen.